ja kilomeetri aasta oli? 30 midagi, jah? Nii et see plaan, mis sai algselt pandud, sai täidetud. Ja tohtendi, väga kruvid naise. Minge väike põlumis ja minge sisse siis maapõlumisel ka. Võistkond nr. 5 on ka jõudnud vahepeal finishisse. Võistkond siis Valgusfoor, Tanel Vapp, Andres Saepalu ja Andreas Aadli. Võistkond nr. 154. Samuti finishisse.